Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima, kan agtalna kayon, taerogi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. No apay, nga agkaraykay, dagiti manok. Idion una na apanawan o Bing, adda idi ti may sa akali, nga agayat launay, iti maysa nga upa a manok. Nga marigatan ni kali nga agdaton kani upa, takanayon ti panagkuyog da kani kawitan. Isu nga agsisiimlaeng ni kali, iti nangato a kayo. Agpampanunot, no kasano ang makasiningad na ni upa. Iti maysa nga aldaw, Anak ko akali, anya laaya ti kanayon asisimam. Kanayon ka akumitkita ijay baba, no adda ka dito'y ngato ti kayo. Talaga nga kaya takiti tayo paswa, amak akali. Parikot ko, no kasanok amam-amo. Kanayon nga adda ka kuyog na, apada na matlaeng apaswa. Dayjay amanok ti bagbagam anak ko akali. Ngam saan ka amaikari iti dayjay amanok? Ngamin, agduma ti manok ken kada tayo akali, anak ko. Anya ti kayat yu asawan, nga agduma tayo kadagiti manok, amak akali. Dagiti manok, agbibiyag da iti patad. Datayo akali, dito'y tangatang. Datayo dagiti makuna at tumatayab. Ket dagiti manok, isoda ti makuna ataraken. Amak akali. Iso ano agayat ka ako nam iti maysa a manok. Saan mon apatuloyan? Lapdam day tarik nam anak ko akali. Agayatak iti may sa manok, amak akali. Kat nakasagana ak ngagsakripisyo, magunod ko laeng ti panagayat na. Ulit manen anak ko akali. Saan ka amaikare? Ibawing mulangan day tangayat iti pada tayo mutlaeng akali. Adda ka didakas sa napasamak iti anak ta asawak akali. Ne, apay ka di asawak akali. Kasarsaritak ngamin itay, ngam saan asumong sungbat. Kala at latan a pinanawan nak. Timayab kat nagturong iti maysa akayo. Amangan no na sa erterik nana asawak akali. Anya ti makagapo, asawak akali. Asawak akali. Agayaten ti anak ta. Anya. Kat, anya ngay ti parikot iti dayta, asawak akali. Dakkelan ti anak ta, saan aya? Wan, dakkelan ti anak ta. Ngem ti parikot. Sabali a parswa ti nakariknaan na iti ayat. Anya ti kayat mo asawan? Apay ako nam asabali a parswa, asawak akali. Agayat iti maysa a manok ti anak ta akali. Anya? Wan, iso a kinasaritak ti anak ta. Asaan arumbang nga agayat iti manok. Iso a bagbagam ti anak ta. Asawak akali. Tapno di na patuluyan ti panagayat na iti dayjay nga upa a manok. Nasayaat, ta nakita ka, nga awan ti kadwam, upa a manok. Asino ka? Kan, anya ti maipaay ko kan ka?
may saak akali. Napayagan nga adda panagayat ko ken ka. Upa manok. Anya? Kasano nga gayat ka kanya? Kali at tumatayab? Kat agdumamat tilangata? Saanan ang napatid kanyak dayta? Tinapatid. May bagak ti panagayat ko ken ka. Anya? Ngam, agdumata iti langa? Agdumataman iti langa. Ngem ay ayatan ka. Anya? Pudno ka di bagbagam? Kali? Pudno launay. Nabayagan amarikrik nagtaytakan ka. Ngem mangal alak laeng iti kimpo. Tano makita ka. Kanayon agadwam ti padam amanok. Kasta ka di? Kali? Wan? Ni kawitan amanok? Di kanayon akad kadwak? Kaayan ayat mo ka di dayjay akawitan. Saan? Gayam ko laang. Saan ko akayan ayat? Lukas tangarot. Adda ka di. Kasat ko ken ka. Upa manok. Agyamanak iti panagayat mo kanya kali. Ngam, jak pa'y masungbatan dayta. Panunutat pa'y anaimbag kali. Amom upa. Agdaman madlaw ko. No lumabas ta iti ayan ti may sadak kala kayo. Ha? Anya ti madmadlaw mo? Kawitan? Kasla sa bali ti panagkit-kita kan ka dyan may sabilit. Nga da iti nga to ti dakla kayo. Ni kaliday jay. May sa at tumatayab. Agam ammo kayo kadi. Nagamam mo kami itay. Kawitan? Jak ni namnama. Nga agayat kano kanyak. Iso akas talaunay ti panangkit-kita na kanyak. Tunggal lumabas ta iti dakkala kayo. Kas tagayam. Ngam sa bali aparswaday jay akali. Imbagak kan ko ana dayta. Ngam awan kano ti anyaman na kan ko ana. Uray agduma kami aparswa. Agayat kano unay kanyak. Kat, anya ti desisyon mo, upa? Jak ammo ti aramidak. Kawitan. Saan ka paalilaw iti dayjay akali? Ang mga nudakas ti panggap na kan ka? Kasta nga ron ti pampanunutak kawitan. Ngam kas iti panakisarita na itay. Nasingpot mat. Kan mariknak anapudno kanya. Saan adakas ti agayat iti asino man kali. Oray pa'y agduma kayo a pinarswa. No lakit di, taayatan na kamat, akas iti panagayat mo. Kan, no awan lakit di ti dakas a panggap mo, iti asino man a paraswa nga ingka ayatan. Lukasta! May kariag ka di iti may sa amanok! Apo enkantada! Kas iti nakonakon kali, awan ti dakas na. Maikari ka iti maysa nga upa, basta nadalos ti panggap mo ken kuana. Kan talaga anapudno ti ayat amarikriknam para ken kuana. Kan nulakat tadi ka agbabawi iti odina. Wen! Napudno ak iti upa amanok! Apo enkantada! Jak tulok kwen! Iti kaano man! Kat nakasagana ak amang ipaay itanyaman akit tawan na! Anak ko akali. Saan nga umanugot ti amam. Nga agayat kay ti may nga upa manok. Ngam no siya. No anya ti pakaragsakam. Suportaran ka. Agyaman ak inak akali! Kat nakasarita kon ti upa manok! Naibaga kon ti panagayat ko kinkwana! No kasta. Inaklonan ti panagayat mo. Anak ko akali.
Saan pa'y inak akali? Panunutan na pa'y kanaw. No adda tigasat ko kenkwana. No aklunan nanto ti panagayat mo. Agkid daw ka itigayom mo nga engkantada. Ta dumawat ka iti singsing. Kat iso ti isagot mo kankwana. Kastanda ti panagayat mo. Wen, inak akali. Dayta nga rod taramidak. Ngem ti pagdanagak. Amangan no kaguranak ti amak. Numahamuan na nga ituloy ko. Ti agayat iti maysa nga upa amanok. Di ka madanagan, anak ko akali. Siyak ti makam mo. Kasaritak to ti amam. Anya, agayat kamot kanya. Kawitan amano. Wen, upa. Nariknak asan lagayam nga ayat ti maysa agayam. Ti marikriknak. Iswa pakawanan nak kuma. No agayatak matkan ka. Agyamanak iti panagayat mo, kawitan. Ngam, ibagakkan ka ti pudno. Agayatak matan kan ni kali. Anya, agayat kan iti dayjay akali. Pudno ti imbagak. Jak ilibak dayta. Gaputa nagsarak kami manan kan ni kali itay. Kat indarirag namanan. Tinapudno a panagayat na. Basta, inaklon mo ni kali. Upa manok. Wan, kawitan. Agayan ayat kamin kan ni kali. Iso asaan ka kuma masaksaktan. Kan sapay la kuma. Tasaan na matadaal ti panagkayam ta. Nasakit man nga klunan. Upa. Awatag ti kinapudno. Isuatap no san amadadal ti panaggayam ta. Adak lang ditoy no kasapulan ti tulong ko. Nakasaganak amang suporta iti anyaman a desisyon mo. Agyaman ako na ikawitan. Talagaan na pudno ka agayam. Ay ayatek nga upa. Yan tangay tayo naklon mo ti panagayat ko. Kas inkarikan ka. Daytoy nga rod ti sagot ko. Kas tanda ti panagayat ko ken ka. Ha? Anya dayta? Ay ayatak akali? Sagutan ka. Iti singsing. Ay ayatek nga upa. Sing-sing? Wan, iso nga isuot mo kumaday ta singsing. Kas tanda ti panagayat ko ken ka. Angam, sa dino tinangalam iti daytoy asingsing ay ayatak akali. Inted, tigayam ko nga engkantada. Anya? Agyamanak na rod ay ayatak akali. Talagaan na pudno ka kanya. Kat daytoy asingsing. Salimat matak nga rod. Kas panang salimat-mat mo iti panagayat ko kan ka. Agyamanak ay ayatek nga upa. Awanin ti maramidak asawak akali. Saanen amalapdan ti anak ta. Agayan ayat dagayaman iti dayjay nga opa. Wen, asawak akali. Iso abaybay ang talatan ti anak ta. No iso ti pakaragsakan na. Wen, asawak akali. Nakitak itay tilin na ilo da. Iti sirok ti kayo apag nanaadan tayo. Nakaragragsak da. Kat nakitam ka di. At dapay insagot ti anak ta asingsing iti ay ayatan na nga upa. Wen, nakitak asawak akali. Iso anarik nakmet atalaga anapod no launay. Ti panagayat na. Iso anarigaten alapdan pay. Nasaya tain sagot mong tiinted ko kan kaasing-sing, kali. Kat ikarin ko ma, saan to ang mapukaw tiinted ko kan kaasing-sing? Wen, ikarikan ka.
Apo Engkantada, saan to ang mapukaw tayo dya singsing? Ta nakasuotan iti karikay ti upa manok. Kat din to pulos mapukaw, agingga iti sibibiyag kami dito'y lubaw. Nasaya at no kasta kali. Kat no mapukaw ti singsing, ngayon sagot mo iti dayjay nga ay ayatam. Madadaal ton ti ayan ayat tiyo adwa. Madandanagan ay ayatak nga upa. Anya ti makagapo. Apay ang madandanagan ka. Ay ayatak akali. Saan amay waksi iti isip ko? Ti imbaga kanyak ting kantada. Dumapukaw ka no dayta singsingin sagot ko kan ka. Kat madadael to kanon ti ayan ayata. Anya? Agdalag ka kanyak. Ay ayatak akali. Dinto mapukaw ti singsing. Agdalinaad dito'y karekay ko. Dinto mapukaw apulos. Kablawan ka, gayam ko nga upa. Talaga gayam anapudnukan ka ni kali. Ta sinagutan na ka pa iti singsing. Ba nagadyak maipayagan ka? No siyak pilang mantinayat mo. Agyamanak, gayam ko akawitan. Ngam masapula sana mapukaw ti singsing. Tapno sana madadaal ti relasyon mi kan ni kali. Anyat kahit mo sawan, gayam upa. Nabilag ti singsing, gayam kawitan. Kasta ti kunating kantada. Ang nadam nga ruday ta singsing, gayam ko. Talaga kasta ti aramidak, gayam ko akawitan. Ala, tinasayaat. Intakat agpirok iti kanantan. Ala, mangantalang gayam ko nga upa. Taado ti irik akananta dito itang ati taltalan. Wag, gayam! Impilag dalakit ti dagitoy nga irik. Iso amangat ta, tama ti sila katalagan. Sige lang. Agtuktok ko lang dita. Takitak no dumay ditoy. Narigatan. Amang ano niya ba ti mapasamak ka na ta. Wag, gayam! Sige nga rod, tama nga anak tay. Gayam! Mapatan! At nakumit kita dito'y atao. Isulakit diti akin irik ka na gito'y. Shoo! Shoo! Gayam! Pagdag ito ang manok! Tumakaitan! Shoo! Delikado! Tumaray ta nga rod yan. Parsakan na ta. Anya! Napukaw ti singsing! Kunam! Wan, ay ayatak akali. Gapo iti panagtaray mi ti gayam ko akawitan. Jakon nadlaw, ngawan matan ti singsing nga intad mo kanya. Timon ibagpagak! Nga ay ayatin nak! Kapot a pinukaw mo ti singsing! Pakawanan na kuma, pangasim. Kas itinakon-akon! Ano mapukaw ti singsing? Matadailan ti ayan ayata! Agsinatan! Nilangin kawitan ti ayatam! Katno da kayo tagkatuloyan! Si daig to amin nyagbalin yan nakyaw! Ngam na mabiru kam to ti singsing! Itadyo kanyak! Tapno mapunas to! Tigurak kada kayo! Nagupod nga rod ti ayan-ayat dakali ken upa ubing. Gapo tanapukaw ni upa ti singsing nga insagot ni kali. Isu anagawid nga rod ni upa ket nagpatulong iti gayem na ani kawitan. Ket sinapsapul da. Ngem aging ita saan dalatta anasapulan ti singsing. Isu tiga puna no apay ati manok ket agkar karaykay. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Dante Martinez. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.